Hai teman-teman, kalian tahu nggak kenapa Gunung Agung disebut jantung spiritualnya Bali? Gunung Agung, gunung yang suci bagi umat Hindu di Bali. Dipercaya sebagai pusat alam semesta loh. Tingginya 3,31 meter, gunung yang megah ini bukan cuma indah, tapi juga merupakan mercusuar spiritual. Konon, para dewa bersemayam di sini dan banyak upacara keagamaan penting dilakukan di Gunung Agung. Setiap tahun, ribuan peziarah mendaki lerengnya untuk mendekatkan diri dengan Tuhan. Perjalanannya memang sulit, tapi hadiahnya adalah rasa damai dan kepuasan batin. Jadi kalau kalian liburan ke Bali nanti, ingat, Gunung Agung bukan sekadar gunung biasa. Gunung Agung adalah jantung suci Pulau Bali.